Wǎ mǐ ní ɖɔ. Wǎ mǐ ní ɖɔ. Lanmɛ ná nɔ ɖagbe. Lanmɛ ná nɔ ɖagbe. Wǎ mǐ ní ɖɔ. Hwɛndomɛxó. Wǎ mǐ ní ɖɔ. Kɔnúɖiɖɔ. Wǎ mǐ ní ɖɔ. Manahɛnvívlɛ́. Wǎ mǐ ní vlɛ́ bó kɛ nu ɖ'é wú. Ama, atín. Atíngodo. Ayiɖeɖ'ayǐ, alisá, nú lanmɛ ná nɔ ɖagbe. Nú lanmɛ ná nɔ ɖagbe. Wǎ mǐ ní ɖɔ nú lanmɛ ná nɔ ɖagbe. Tɔ́ e ví, nɔ e ví, fofó, dadá, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn nú mi ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, agba mitɔn lɛ́ɛ sá? Adɔ tɔn wɛ nyɛ ɖe klɔ́ alɔ gbadanu cawun. Ée mi ɖo mɔ̌ se ɔ́, mi ná ko tunwun ɖɔ vǐ mitɔn, mɛsɛntɔ́ mitɔn Losuko ɖo Senali sín gbe se wɛ mi ɖe. Bɔ nǔ e mi nɔ ɖó nukún ɖo gɔ̌n mǐtɔn é, nú gbɔjɛ mǐtɔn dín jɛ́n nyí ɔ́, mi ná ba nú mɔ̌hunkɔtɔn kpo ǎ zɔ́n bɔ nyɛ kpódó mɛɖaxó Parfait Afɔɖe kpán, mǐ ko lɛ́ wá xo mǐɖée kplé lo slɛ́ dó tɔn mi ɖɔhun lɛ́ɛ, lobɔ égbé tɔn mǐ ná tɛ́nkpɔ́n lo nɔ kpɔ́ lobo ɖɔ, lobɔ é ná jɛ hǔn gblo jɛ gangbe. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ yí gbe ɖaxó lobo dó nú tóɖómǐtɔ́ súnnu, tóɖómǐtɔ́ nyɔ̌nu e nɔ ɖótó mǐ sín agɔ̌n ɖé jí agɔ̌n ɖé jí, xá ɖé xá ɖé mɛ ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ tɛ́ntin kpódó to e lɛ́ dó mǐ gbɔn gbɛ mɛ bǐ. Mǐ dó gbe nú mi ɖɔ tóɖómɛ nyí nǔɖé lobo xɔ kwɛ́ tawun. É wɛ zɔ́n mǐ lɛ́ vɔ́ yá wǔ dó mi hwla ɖokpó dó gɔ́. Wǎ mǐ ní ɖɔ xɔ́ntɔn. Xóɖɔnǔwɛkɛtɛn Radio Afrique Santé ɖo tɔ́ mǐ ɖe sín agbǒmɛ Kɔ́ɖófí sín xóɖɔxɔsá nukɔntɔn e nyí Vincent Foli tɔn é. Bónú mǐ ná bɛ́ égbé tɔn wɛ nyí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun bó ná ɖɔ gbɛgleta e mǐ ɖe é, mǐ wá mɔ bɔ nukúnhunhun gbɛ ɔ́ tɔn é fɔ́n bó ɖo agba dó wɛ, é ɖo sin yí dó sin jí wɛ, ɖo kan yí dó kan jí wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é wá zɔ́n bɔ mǐ wá ɖo nǔjɛdo ɖé lɛ́ɛ mɔ wɛ ɖo walɔ e mǐ mɛ gbɛtɔ́ mǐ ɖo zǐnzán wɛ lɛ́ɛ. Nǔ e yovó zojagě lɛ́ɛ yě zé wá nú mǐ bó ɖɔ mǐ ní zán, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ zán bó nɔ lɛ́ vɔ́ xlɛ́ ɖɔ mǐ hun nukún hú yovó lɛ́ɛ tɔn ka wɛ a jí ɔ́, mǐ ba dó nu lobo sɛkpɔ́ gbɛtɔ́ mɛjɔmɛ dɔkunnɔ ɖokpó, bɔ è nǎ ɖɔ xó dó xóta élɔ́ jí xá mǐ. Ani ná ɖɔ nyaví ɔ́ ka ɖe lobo ka bɛ́ xó ɔ́ gbɔn mɔ̌ a jí? Mɛ ɔ́ tlɔ́ ɖo akpatɔ́ ní kpa yi dó tó, é wɛ nyí nǔ e mǐ byɔ́ ɖo nǔwa élɔ́ mɛ din égbé sín ayǐhɔ́n é. Ɖo akpatɔ́ ní kpa yi dó tó bónú lanmɛ ná nɔ ganjí, énɛ́ wɛ nyí nǔ e sín adɔ vɛ́ Radio Afrique Santé lobɔ mǐ yí xo kan tɔn é. Xóta ɖě tɛ́ jí mǐ ka jló ná nɔ ɖo nǔwa égbé tɔn mɛ? Wǎ mǐ ní ɖɔ égbé tɔn é hɛn xóta élɔ́ nu. Yovó zojagě lɛ́ɛ ɖe nyí ɖɔ utilisation abusive du téléphone portable, parlons-en. Zǐnzán e mǐ nɔ zán, kannumɔ e mǐ nɔ nyí nú alǒkanmaɖósí mǐtɔn lɛ́ɛ é, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ná ɖɔ xó kpɛɖé d'é wú. É hɛn ɖagbe wá nú mǐ a? É ka hɛn nyanya wá nú mǐ a? Nǔtɛ́ wɛ é ka hɛn wá nú mǐ bɔ é nylá? Nǔ ɖagbe tɛ́ ka hɛn bɔ é nyɔ́? Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖɔ mǐ ná gɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɔjɛmɛ tɔn ɖó ɖo nǔwiwa mǐtɔn élɔ́ mɛ ǎ. Bɔ mǐ yí jǒnɔ mɛɖaxó mǐtɔn Ferriol Nǔwasɛ́, éyɛ́ ɔ́ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ n'i ɖo Agbǒmɛ Kɔ́ɖófí sín ayǐ ɔ́ jí. Mǐ yí jǒnɔ mɛɖaxó ɔ́ tɔn ɖo élɔ́ bɔ é ná kɛn dó xóta élɔ́ jí xá mǐ. Bɔ mǐ ná vɛ mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ é ní dó éɖée gésí. Dǒ nú mi mɛɖaxó, mi dó miɖée gésí. Oo, dǒ nú mi lɔ mɔ̌ mɛ, mɛɖaxó ce. Oo, dó gbe nú toví tosi lɛ́ɛ bǐ, gǎn kpó ahwan kpó, lo dó gbe nú Radio xwé Afrique Santé. Ná dó gbe nú gǎn e xwe aza ɖó xwé élɔ́ nu é, gǎn yaɖéyaɖé e ka ɖo xwé élɔ́ sín nukɔn yi sín wezun hɔn wɛ, bɔ aɖusí amyɔ lɛ́ɛ bǐ, é ná cɛ nú mi. È ylɔ́ nyɛ ɖɔ Nǔwasɛ́ Ferriol Godwin, bɔ un nyí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ bó nɔ ɖokpó ɖo Agbǒmɛ Kɔ́ɖófí. É nyɔ́, é ná cɛ nú mɛɖaxó Nǔwasɛ́ Ferriol Godwin. Mɛɖaxó ɔ́ mlɔ agba tɔn sá ɖé bó ka ɖɔ mǐ nɔ kpɔ́ xá mì ɖo nǔ wa lěhunkɔtɔn mɛ. Bɔ alǒkanmaɖósí mɛɖaxó ɔ́ tɔn jɛ́n hɛn din bɔ kpódó nukún gbɛ ɔ́ tɔn e xó ɖɔ mǐ ɖe kpán din wɛ nyí ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é ɖo gbe mǐtɔn se bɔ mǐ lɔ ɖo gbe tɔn se wɛ. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ lɔmɔ̌ mi ka ɖo gbe tɔn se wɛ. É ka ná cɛ nú mɛɖaxó ɔ́ ɖo agba tɔn sá. É nyɔ́ bónú mǐ ná dlɛ́n kan nú nǔwa élɔ́ wɛ nyí ɔ́, mǐ ná ylɔ́ hansinɔ Dɔ̌n Witɔ́k bɔ é kpódó gogbahun tɔn kpó ɔ́, è nǎ kplá mǐ dó ɖo nǔwa élɔ́ mɛ. xo nú mɛ vɔ́nɔ ɖé wɛ ɖɛ hǔn, mi kún nɔ xo nú mɛ ɖé cán wɛ ɖɛ hǔn, nyɛ mɔ nɔ xo nú mɛ vɔ́nɔ ɖé o hǔn mitɔn, mi kún nɔ xo nú mɛ ɖé cán. Ohan mɔ nɔ vɔ, han mɔ nɔ vɔ ɖo alɛ sín nu e. Ohan mɔ nɔ vɔ, han mɔ nɔ vɔ ɖo sɔ́ sín nu e. Osɔ́sɔ́ gidi ɖé mɔ nɔ mɔ yɛ ɖo sin ɖé mɛ bó nɔ nu wɛ ɖɛ hǔn, mi kún nɔ xo nú mɛ ɖé cán o. Gǔgbá hǔn, nyɛ mɔ nɔ xo nú mɛ vɔ́nɔ ɖé wɛ ɖɛ hǔn, mi kún nɔ xo nú mɛ ɖé cán o wɛ ɖɛ hǔn, nyɛ mɔ nɔ xo nú mɛ vɔ́nɔ ɖé o hǔn mitɔn, mi kún nɔ xo nú mɛ ɖé cán o. Ohan mɔ nɔ vɔ, han mɔ nɔ vɔ ɖo alɛ sín nu e. Ohan mɔ nɔ vɔ, han mɔ nɔ vɔ ɖo sɔ́ sín nu e. Osɔ́sɔ́ gidi ɖé mɔ nɔ mɔ yɛ ɖo sin ɖé mɛ bó nɔ nu wɛ ɖɛ hǔn, mi kún nɔ xo nú mɛ ɖé cán. Jí nɔ ɖe mi, tɔ́ mɛ. É nyɔ́, dɔnvitɔ́ ka gbɔn jí wɛ a nǎ yi lě lobo ná tunwun ɖɔ nǔ víví e kpɛkpɛ ɖɔ ɖu, ɖɔ tó ɖo mǐtɔn lɛ́ɛ din ɔ́, yě ko ɖo we ɔ́ ɖu wɛ ɖo abɔ̌ mɛ có nyɛ ɖésú ɔ́ un ka gɔn ota dán ná lobo nú abɔ̌ lɔ xo kpódó ná ǎ. É nyɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ mɛɖaxó mǐtɔn e ɖo tó jí din, mɛɖaxó Ferriol Nǔwasɛ́, bó ná kanbyɔ́ zǐnzán égbé tɔn, zǐnzán e mǐ nɔ zán ɖo alǒkanmaɖósí sín ali nu é. Nɛ̌ mɛɖaxó ɔ́ ka mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn a jí ɔ́? Ali tɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖe? Nǔ ɖě tɛ́ wɛ é ka mɔ dó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu a jí ɔ́? Mɛɖaxó ɔ́ ná ná mɔjɛmɛ mi, bó xɔ tó mɛɖaxó. É nyɔ́, journaliste ce Sénali, é ná cɛ nú mi. Mi kúdó tozɔ́, nukɔn ná yi to tɔn, mi kúdó azɔ̌ tɔn. Xójɔxó wɛ mi hɛn wá. Xó kpataki wɛ mi hɛn wá. Bɔ zǐnzán égbé tɔn. Maɖasi ɔ́, nǔ tají ɖé wɛ nyí. Nǔ tají ɖé ɖó mǐ ɖɔ gbɛ ɔ́ hun nukún, gbɛ ɔ́ ɖo nukún kplá mǐ jó nú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Ayǐ ɖo hǐnhɔ́n, gbɛ ɔ́ ɖo nukún hun wɛ nǔgbó nǔgbó. Bɔ nukún hun gbɛ ɔ́ tɔn, nukɔn yi gbɛ ɔ́ tɔn kpódó mǐ mɛ e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bó nyí gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ kpó. Nukɔn yi mǐtɔn kpódó gbɛ ɔ́ kpó bǐ ɔ́, é zɔ́n bɔ alǒkanmaɖósí ɔ́ é wá tɔ́n, lobɔ mǐ mɛ bǐ mǐ nɔ zán. Nyɛ mɛ ɖo fí din é jí jɛ́n mi ɖo gbe ce se ɖe wɛ nǔgbó dó gbɔn mɔ mitɔn lɛ́ɛ jí. Alǒkanmaɖósí ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ, nǔ ɖagbe wɛ, bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná zán. Nǔ ɖagbe tawun wɛ, bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná zán. Lě gbɛtɔ́ ka ɖó ná zán, nǔɖé ɖíe ma ɖe bɔ nyanya tɔn hán ɛ. Kɛ́n ɖokpó tɔn hán. Ɖagbe bó ná lɛ́ ɖó nyanya kpɛɖé. Nǔɖé tíin ɖě lobɔ é nyɔ́ káká lě lobɔ nyanya tɔn hán ǎ, é lɔmɔ̌ ná ɖó étɔn ɖo akpá tɔn xwé, mɔ ɖɔ zán ɖé jɛ́n mǐ ná gbajɛ mɛ bɔ nyanya e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ kpódó ɖagbe ɖé kpó din ɔ́, mɛɖaxó jǒnɔ e mǐ yí, mɛɖaxó ná tínmɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé mì. Có mǐ ka ná lɛ́ kɔ yi mɛɖaxó gɔ́n ɔ́, mǐ ná ná kan ɔ́ tóɖó mǐtɔn e ɖo tóɖó mǐ wɛ din sín agɔn yětɔn lɛ́ɛ jí, bɔ nǔ e lɔ mɔ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú é ɔ́, mɔ ɖɔ è nǎ ɖɔ bɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná se. Xóta wɛ nyí alǒkanmaɖósí e zán mǐ ɖe é, nɛ̌ mǐ ka mɔ zǐnzán égbé tɔn gbɔn, ali tɛ́ nu ka ɖe? Nǔ e dɛ̌ mɔ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú é ɔ́, è nǎ ɖɔ bɔ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ din ɔ́, mɔ ɖɔ è ko ɖo afɔ sɔ́ mɛɖaxó Parfait ɖo dɔ̌n. É ɖɔ mɛ ɖé ɖo fínɛ́ é ná sɛ́ yě dó nú mì. É nyɔ́, è ylɔ́ mǐdɛɛ ɖɔ Hansinɔ Jiɖemi sín Hɔngǒ mɛ, Zakpóta sín kɔ́mínú ɔ́ mɛ. Bɔ un dó gbe nú mɛɖaxó Sénali Losukonu. É ná cɛ nú mi, dá Jiɖemi. Un dó gbe nú directeur e kpacɛ dó xwé lěhunkɔtɔn nu, un dó gbe. Bɔ nǔ e nyɛ mɔ dó alǒkanmaɖósíké zínzán mǐtɔn égbé tɔn wú é ɔ́, nyɛ hɛn ná ɖɔ kpowun ɖɔ é nyɔ́. É nyɔ́. Bó nyɔ́ bó nyí nǔ ɖagbe ɖésú tawun. Bɔ ɖagbe e ɖ'é mɛ é ɔ́, é fálá. Hǔn nú ɖěe dɔ̌nkpɛ́ lɛ́ɛ ka ɖo zǐnzán gbɔn wɛ égbé, bɔ yě nɔ gbɔn jí bó nɔ́ wá dó nǔ baɖabaɖa ɖé lɛ́ɛ sín é ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔ nyanya e ɖ'é mɛ é. Yě nɔ gbɔn jí bó nɔ́ yí kwɛ́ sín nɔzo yětɔn lɛ́ɛ sí, bó nɔ́ táfú nɔzo yětɔn lɛ́ɛ. Hǔn énɛ́ ɔ́ nyí nǔ nyanya ɖésú bó nyí nǔ bɔ mɛ e nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é sɔgbe ɖěbǔ ǎ. Bɔ mǐ ná lɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ Alǒkanmaɖósíké ɔ́, nyanya e lɛ́ ɖ'é mɛ é ɖě nɛ́ nyí lě e gaz nɔ ɖo xɔ mɛ bɔ è nɔ ɖo zǐnzán wɛ, bó ka nɔ lɛ́ vɔ́ jɛ appel yí jí ɖo fínɛ́ ɔ́, è nɔ lɛ́ wá dó mɛ zo. Oui, Scénario, kúdó lě hwenu. Un dó gbe nú mɛ ce ɖo Radio Afrique Santé sín agbasa fí, un dó gbe nú xwé ɔ́ mɛ, kúdó lě hwenu. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Samuel Amadekɔn bɔ un sɔ́ kan sín Zakpakpa mɛ. Hǔn un mɔ ɖɔ xóta e wá kan jí égbé ɖíe nɛ́, ɖɔ alǒkanmaɖósíké sín xó. Ɖagbe ɖ'é mɛ kpódó nyanya ɖ'é mɛ kpó. Nǔ wǔ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n hɛn, é hɛn wǔ mɛ, finaliste. Nǔ wǔ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n hɛn, é nyɔ́, bɔ jɛ ka lɛ́ vɔ́ gblé. É ɖó nyɔ̌ bó ka lɛ́ vɔ́ ɖó gběgblé. Nyɔ̌ tɔn wɛ nyí ɖɔ fí e hwɛ ma a hɛn dín, a dó hǔn din, bó yi din bó ná sɛ́ kwɛ́ caki 5 bɛ́ caki 10 din ɔ́, a sɔ́ alǒkanmaɖósíké din ɔ́, a sɔ́ kpɔ́n 8 ɔ́, a ko yi fí ɔ́, bó lɛ́ wá. É nɛ́, bɔ é bɔ wǔ mɛ ɖo fínɛ́, akwɛ́ sín côté kpódó nǔ gěgé nǔ gěgé gěgé tíin bɔ alǒkanmaɖósíké nɔ hwlɛ́n mɛ gán ɖ'é mɛ bɔ è sixú ɖɔ ǎ. É nɛ́, é sukpɔ́ tawun. Mɔ̌ jɛ́n nyanya tɔn ka é lɔmɔ̌ ka lɛ́ vɔ́ ɖe kpɔ́. Mǐ ná sɔ́ nú kpɛ́ fɛ́n din ɔ́, é wɛ nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ dó bló kayǐ ná. Énɛ́ nyí ɖokpó. Hɔ̌ mǐ ná byɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, alǒkanmaɖósíké ɔ́, é nɔ flú nɔví nǎjínɔ mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ bɔ é hɛn mɛ gěgé sín gbɛzán gblé din. Gan e mɛ bɔ a mɔ lɔ, a tunwun ɖɔ ɖé mɛ lɔ é hɛn din é ná sú xwé ganjí. Bá vo bɔ ná sú xwé bɔ é ka sín alǒkanmaɖósíké ɔ́ sú bɔ mɛ ɖé si ná sú xwé gbeɖé gbɔn ǎ. Mi kpowun ɖɔ má dó azɔn kpo, bɔ un ka byɔ́ mi sín bɔ é kɔn ɖo hwǎn wé zunzun sá. Wɛ un zé kan ɔ́ sín. Xó e mi zé agbadanu din ɔ́ nɛ́ bɔ un ɖɔ má kɛn nu kpɛɖé d'é go. Alǒkanmaɖósíké ɔ́, ní nǎ tínmɛ nɛ́ nyɔ́. Gbǎvíxwɛ ɖé bɔ wǐwá tɔn ɔ́, é wa ɖagbe sukpɔ́ mɔ̌ jɛ́n nyanya gěgé ka lɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́. Ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, ɖ'ayǐ xóxó alǒkanmaɖósíké ɖě ɖe ǎ ɔ́, xó e è hɛn din é ná ɖɔ ɔ́, è nǎ ɖɔ sɛ́ dó mɛ mɛtɔn ɖo nukúnxwédo ɖokpó mɛ ɔ́, è nɔ wá wlán lɛ̌tru, bɔ hwenɛ́nu ɔ́, vǐ e yi azɔ̌mɛ káká ɖo xwe 3 mɛ nɛ́ nyɔ́, è nɔ kplɔ́n wěma wlánwlán yě, bɔ è nɔ wlán lɛ̌tru, bɔ è nɔ ɖɔ yovó ɖɔ courrier, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, é si bló azǎn 3, semaine 1, semaine 2, cóbɔ lɛ̌tru énɛ́ ɔ́, é wá yi tɔ́n ɖo fí e è sɛ́ dó ɔ́. Bɔ é ka sɔ́ ɖo mɔ̌ din ǎ, alǒkanmaɖósíké ɔ́ wá ɔ́, é ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ te, ɖagbe e hɛn wá nɛ́ bɔ xó e è nɔ sɛ́ dó bó nɔ bló semaine 2, semaine 3 có nɔ wá yi énɛ́ ɔ́, hwenu e nǔ ɔ́ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, a sɔ́ nukúnxwédo ɖokpó ɔ́, alǒkanmaɖósíké towe ɔ́ sɛ́ xó énɛ́ sɛ́ dó fí e xweyǐgbe ɔ́. Hǔn nǔɖé wɛ nyí bɔ é sa ali dó gbo nú mǐ. Bɔ nǔ e ɖo jijɛ ɖo gbɛ jí ɔ́, é nɔ lɛ́ bǐ xwíí xlɛ́. Bɔ ɖagbe énɛ́ ɔ́, é ɖo côté énɛ́ ɔ́ gégé. Ɖ'ayǐ wɛ énɛ́ nyɔ́, vɔ̌ kpɔ́n mobile money wá din bɔ nǔ lɛ́ɛ wá bɛ́ ɖo kpɔ́ bɔ è nɔ yi slɛ́ dó impôt xwé, bɔ mɛ nɔ yi slɛ́ dó Celcam xwé. Bɔ akwɛ́ yí é nɔ vɛ́ wǔ, din ɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ka sɔ́ ɖe ǎ. Bɔ è sɛ́ kwɛ́ dó tlóló tlóló ɔ́, é jló ɔ́, a nǎ nɔ xwé towe gbe lo yí kwɛ́, é jló ɔ́, jɛ hɔnto ɔ́, nǎ yí kwɛ́. Ɖagbe ɖ'é mɛ ɔ́, é hwe ǎ, é sukpɔ́. Mǐ ka lɛ́ gosín ali énɛ́ jí ɔ́, mɔ̌ jɛ́n nyanya lɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́. Alǒkanmaɖósíké ɖokpó ɔ́, é wɛ dɔn Facebook xó wá. Alǒkanmaɖósíké ɖokpó ɔ́, é dɔn WhatsApp xó wá. WhatsApp énɛ́ din ɔ́, é ɖo nyɔ̌nu gěgé tún sín asú xwé yi. Facebook lɔ lɛ́ ɖo nyɔ̌nu gěgé tún sín asú xwé yi. Ganjí, ganjí. Bɔ nyɔ̌nu nyí mɛtɔn, súnnu nyí mɛtɔn bǐ xwíí nɔ jɛ kan jí. Bɔ valeur ɖě sɔ́ ɖe ɖo côté énɛ́ ɔ́, nǔ e ɖ'é mɛ ɔ́ sukpɔ́. Alǒkanmaɖósíké din ɔ́, fí e ɖo azɔ̌mɛ yi ɔ́, hɛnnɛ hɛnnɛ nyɛ nɔ ɖo fɛn xwe d'é mɛ káká nǔkplɔ́nkplɔ́n bǐ nɔ gbɔ gǎn. Bɔ wěma sinsɛn lɔ nɔ nyí xó. É nyɔ́, wěma sinsɛn lɔ nɔ wá nyí xó, alǒkanmaɖósí ɔ́ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dɔn wá wɛ nɛ́ mɔ ɖɔ tlɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mɔ d'é wú kpɛɖé kpɛɖé nɛ́, mɛɖaxó Parfait tɛ́nkpɔ́n bó yí yě mɛ kwín atɔ́ɔ́n bɔ mǐ se nǔ e mɔ d'é wú kpɛɖé kpɛɖé nɛ́ cóbɔ mǐ ka ná lɛ́ kɔ yi mɛɖaxó Nǔwasɛ́ gɔ́n bó ná kanbyɔ́ dɔkunnɔ bó ná ɖɔ ɛɛn, zǎn ɖé din ɔ́ tlɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ nǔ e mɔ d'é wú é. Nɛ̌ mɛɖaxó wɛ ka mɔ alǒkanmaɖósíké ɔ́ gbɔn? Ɖagbe ɖagbe ɖě tɛ́ ka ɖ'é mɛ ɖo mɛɖaxó ɔ́ gɔ́n? Ɖagbe ɖ'é mɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ná gbajɛ mɛ tɔn kpɛɖé bɔ mǐ lɔmɔ̌ mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ ɖó dɔkunnɔ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ xo go mɛɖaxó ɔ́, hǔn é ɖó ná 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 mɔjɛmɛ kpɛɖé mi dó akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé. Mɛɖaxó journaliste. Ɖagbe ɖagbe ɖo alǒkanmaɖósí mɛ. Akpáxwé ɖokpó. Akpáxwé nukɔntɔn ɖě nǎ yi ɔ́ wɛ nyí alǒkanmaɖósíké ɔ́, nǔ tají wɛ. É nyɔ́, é nyɔ́. Nǔ tají wɛ bónú ɖo gbɛ élɔ́ mɛ ga e nu wɛ mǐ ɖe din, hwe mǐtɔn nu ɔ́, ní a ma ɖó alǒkanmaɖósí ǎ, gǔdo wɛ a ɖe. Gǔdo wɛ è ɖe. É wɛ nyí nǔ ɖagbe ɖé mɛ. É sɔ́ mɛ su. Kpɔ́n ɖ'é wú. Ɖagbe e ɖo alǒkanmaɖósí zínzán mɛ lɛ́ɛ ɔ́, kpɔ́n ɖ'é wú tɔn ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ɖɔ. Ényí ɖɔ vǐ ce ɖo togúdo, nɔví ce, mɛ ce ɖé wɛ ɖo togúdo, bɔ nǎ yi gɔ̌n tɔn. Ní nǎ yi gɔ̌n tɔn ɔ́, nǎ yi bló passeport, nǎ yi sú aviation kwɛ́, nǎ yi sú kwɛ́ ɖé, ou bien nǎ yi sú car kwɛ́. Ganjí. Ná dó bus. Có ba yi mɔ ɛ. Un ka ɖo kwɛ́ énɛ́ ɔ́ ba wɛ ɔ́, awo mɔ wɛ din a? Alǒkanmaɖósí ɔ́ ka ɖo así ce. Bónú un xɔ kpɛ́n d'é mɛ, ée mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ crédit é d'é mɛ ɔ́. Xɔ kpɔ́n énɛ́ din ɔ́. Un hɛn nǎ ylɔ́ mɛ ɔ́ sɛ́ dó, bó ná se mɛ ɔ́ sín gbe. Xó ɖé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ. É nyɔ́ mɛ. É ka lɛ́ vɔ́ nyí akpáxwé tɔn ɖěvo ɖě è nɔ lɛ́ ylɔ́ ɖɔ WhatsApp. WhatsApp ɔ́ nɛ́. Bónú ɖɔ WhatsApp ɔ́, é cí jɛ́n a lɛ́ vɔ́ gbɔn ɔ́, mɛ ɔ́ hɛn ná ɖo togúdo. Ganjí. Alo é hɛn ná ɖo fí ɖé, é sixú ɖo to ɖokpó ɔ́ mɛ xá we, lo ka ná ɖo fí lǐnlín ɖé, bɔ a hɛn ɔ́, a nǎ mɔ ɛ gbɔn alǒkanmaɖósí ɔ́ jí. A nǎ ɖo mimɔ ɛ, bɔ é ɖésú ná mimɔ wɛ, bɔ mi ná ɖo xó ɖɔ sɛ́ dó miɖée wɛ. Nyɔ̌ná lɛ́ɛ ɖe nɛ́. Alǒkanmaɖósí zínzán ɔ́, nyɔ̌ná tɔn ɖokpó lɛ́ nyí hwenu e a ɖo Kútɔ́nu mɔ̌. Ganjí. Alo Agbanlín-zun wɛ a ɖe. Abi Jija. Bó ka ján zé kwɛ́ jó nú mɛ nɔví towe ɖo Lakɔ́njí é, alo nɔví towe ɖo Malanville é. Ganjí. Nɛ̌ a ka sixú bló gbɔn? Alǒkanmaɖósí ɔ́, é zɔ́n bɔ kpɔ́n 4, kpɔ́n 8, kpɔ́n 20 ɖé kpo ɔ́, a ko lɛ́ zé dó kwɛ́ e a nǎ sɛ́ dó nɔví towe ɔ́ jí. Mɛ ko lɛ́ mɔ xóxó. Bó zé sɛ́ dó e gbɔn alǒkanmaɖósíké ɔ́ jí, bɔ é ná mɔ ɖo dɔ̌n bó ná yí ɖo cɛ́jú mɛ. Nukún xwe ɖokpó mɛ ná mɔ tɛn bó ɖɔ nǔ e ɖo te n'i, ná ɖɔ nǔ e ɖo gan e xo ɔ́ mɛ. Alǒkanmaɖósí ɔ́ zɔ́n lobɔ ɖěe mǐ nɔ yi mɛ xwé gbe, mǐ nɔ yi mɛ gɔ́n ɖ'ayǐ, bó nɔ yi ba mɛ kpo ɔ́, è sɔ́ nɔ lɛ́ yi ba mɛ kpo ǎ. È sɔ́ nɔ lɛ́ yi ba mɛ kpo ɖo xwé gbe ǎ. Alǒkanmaɖósí zínzán é wɛ zɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. È sɔ́ nɔ ba mɛ kpo ǎ. Ɖó có nú a yi mɛ ɔ́ gɔ́n, a nǎ ɖo ylɔ́ ɛ, a nǎ ɖo ylɔ́ ɛ gbɔn alǒkanmaɖósíké towe jí, bɔ é lɔ ná ɖo xó ɖɔ xá we wɛ. A jǎ yi gɔ̌n tɔn bó yi nú a ylɔ́ ɛ bɔ é ma ɖo xwé gbe ǎ, é ná ɖɔ nú we ɖɔ émí kún ɖo xwé gbe ó. A sɔ́ ná gó hǔn kwɛ́ fata ǎ. Alǒkanmaɖósí ɔ́, zǐnzán tɔn zɔ́n bɔ mǐ nɔ yi, mǐ tlɛ ɖo nǔɖé sín hudó mɛ ɔ́, bɔ é nyí ɖɔ nǔ ɔ́ ná ɖo jɔ ɔ́ jí jɛ́n wɛ ɔ́, bɔ mǐ yi xá akpá e xwé è nɔ ylɔ́ ɖɔ Google jí ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ nɔ yi ba do ná, bó ná mɔ nǔ ɖě ba mǐ ɖe ɔ́. Nǔkanbyɔ́ xwi ɖé wɛ ɔ́, mǐ zé sɛ́ dó ɔ́, zé sɛ́ dó gbɛ ɔ́ jí gbɔn mɔ ɔ́ jí ɔ́, è nɔ mɔ sinkɔn ná. Mɔ sinkɔn ná nǔ e ba mǐ ɖe ɔ́ tɔn. Alǒkanmaɖósíké sín ɖagbe lɛ́ɛ ɖó ɖé nɛ́. Alǒkanmaɖósí ɔ́ zɔ́n lobɔ kplé e mǐ nɔ bló ɖo xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe, ganjí, zojagě ɖɔ réunion lɛ́ɛ, sunzán mɛ alo xwe mɛ, bɔ è nɔ dó hǔn, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ gó hǔn kwɛ́ sín káká fí ɖé, a si ɖo Benɛ́ ɔ́ mɛ, a si lɛ́ wá gɔn ma ɖo Benɛ́ ɔ́ mɛ bó ɖo togúdo, bɔ é ná sín kplé hɛ̌nnumɛ tɔn, xwégbe tɔn, ou bien mǐ mɛ gbɛ̌ ɖokpó ɔ́ jí lɛ́ɛ, ée mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ jɔwunjɔja, bɔ hǎ ce jí lɛ́ɛ, nyɛ kpó yě kpó mǐ ko ɖó kplé ɖé, bɔ é ná sín kplé énɛ́ bɔ mɛ bǐ ná gó hǔn kwɛ́ lo ná wá xwé, bó ná yi kplé ɖo fí ɖé ɔ́, Alǒkanmaɖósí ɔ́ zínzán zɔ́n bɔ a tlɛ ɖo to ɖěvo mɛ ɔ́, a lɛ́ vɔ́ bló kplé xá wegɔ́ towe, nɔví towe lɛ́ɛ, gbɛ̌hagbɛ towe lɛ́ɛ ɖo WhatsApp jí. A nǎ ɖo fí a ɖe ɔ́, có ná ɖo xó e ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ ɖe ɔ́ se ɔ́, a nǎ ɖo xó ɔ́ se wɛ, bó ná ɖo gbingblɔ́n n'i wɛ, bɔ gbetakɛ́n ɖé ɖe ɔ́, mi ná ɖɔ bǐ ɖo kan jí. WhatsApp sín ɖagbe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Bɔ ɖagbe e ɖo portable alǒkanmaɖósíké zínzán mɛ ɔ́, ɖokpó lɛ́ nyí: vǐ towe xwe toxo mɛ, a jǎ zɔn nú vǐ din. A hɛn ɔ́, a nǎ zé alǒkanmaɖósí ɔ́ dó alɔ mɛ n'i, bɔ é jɛ fí ɔ́, a nǎ ylɔ́ ɛ. Abǐ nǔɖé gbé mɛ a sɛ́ dó ɔ́, é jɛ fí ɔ́ bɔ é ma mɔ nǔ ɔ́ ǎ, mi ná ylɔ́ miɖée. Bó ná lɛ́, ényí ɖɔ tito mɛ ɖé wɛ, mi ná lɛ́ zé azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ɖo ganxixo énɛ́ mɛ, mi ná zé, bó ná dó ɖɔ problème e ɖo te ganxixo énɛ́ mɛ ɔ́, mi ná dó ɖɔ ná. Mi mɔ din a? Donc, nǔ énɛ́, alǒkanmaɖósí ɔ́, nǔ téwúngbéjú ɖokpó wɛ. Nǔ ɖagbe bó ɖo tají. Nǔ ɖagbe wɛ bó ɖo tají. Bɔ hwenu e mǐ ɖe din ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ko zán gbɛ ɔ́ wá yi, ɖě ma ɖó hudó alǒkanmaɖósí ɔ́, mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ yě ko zán wá yi. Amɔ̌ mǐdɛɛ ɔ́, gan e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, mǐ ɖó ná zán alǒkanmaɖósí ɔ́ dandan, parce que ɖó é nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ, nǔ gěgé gbo nú mǐ. É nɔ sɛ ali xwe kpo. É nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ tawun. É nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ tawun. Alǒkanmaɖósí ɔ́ din ɔ́, hwi ajɔ̌tɔ́, bónú ɖɔ nǔlínlɛ́n ɔ́ ɖo ya dó nú we, bó jɛ́n sɔ́ bó lɛ́n ná kléwún ka sukpɔ́ nú we. Axisinɔ towe lɛ́ɛ sukpɔ́, bɔ a sa nǔ nú yě sukpɔ́, bɔ yě ɖɔ è jǎ lɛ́n kwɛ́ ɔ́, a mɔ ɖɔ a zé alǒkanmaɖósíké towe din ɔ́, a bló, a lɛ́n kwɛ́ ɔ́ ná. Ɖó akpáxwé ɖé ɖo fínɛ́ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ calculatrice, bɔ é ɖo alǒkanmaɖósíké ɔ́ mɛ. Hǔn ajɔ̌tɔ́ wɛ hwɛ ɖésú a nyí ɔ́. Awo ɖo ale tɔn nɛ́. A hɛn ɔ́, a nǎ zán alǒkanmaɖósíké ɔ́ dandan dandan. Alǒkanmaɖósí ɔ́, ɖagbe nɔ wa nú mǐ lɛ́ɛ ɔ́, é flá nyí bɔ mǐ sixú xa bǐ lɔ ǎ, mǐ sixú xa bǐ ǎ. É nyɔ́, alǒkanmaɖósí ɔ́, ɖagbe nɔ wa nú mǐ é flá nǔgbó, mǐ sí xa bǐ ǎ. Ényí mǐ gbɛ́ ɖó ná xa bǐ din ɔ́, mɔ ɖɔ ayǐ ná hɔ́n bɔ zǎn lɛ́ vɔ́ kú. Ɖó tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ yě ko ɖɔ gěgé din có bɔ ɖaxó lɛ́ɛ atɛ lɛ́ gěgé jí bó ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bǐ wɛ ka nɔ jɛ nǔgbó kpódó alǒkanmaɖósí ɔ́ kpó. Alǒkanmaɖósí hɛn din ná zɔ́n bɔ a nǎ wó ɖó nǔɖé sín hudó ɔ́, tlútlú lɔ nɔ mɔ. É hɛn ɖě é sɛ ali xwe kpo nú mǐ bɔ nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ égbé din ɔ́, mǐ sɔ́ ɖo yiyi wɛ có nɔ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bló wɛ ǎ. Énɛ́ ɔ́, nǔɖé ka nyɔ́ lobo gɔn nyanya ɖo ají ɔ́, nǔ ɖěbǔ víví káká bó gɔn vlɛ̌ ɖó ǎ mɛ. Nɔ nyɔ́ mɛ cóbɔ è nɔ yi bó kɔ́ ɖɔ xó nɔ kan fá d'é wú. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖo nǔ nyanya ɖé dɔn wá wɛ ɖo gbɛzán mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí ǎ é jí ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ mɛɖaxó Nǔwasɛ́ bɔ é ná ná mɔjɛmɛ nǔ nyanya e ɖo alǒkanmaɖósí zínzán mɛ lɛ́ɛ, é ná ná mɔjɛmɛ tɔn kpɛɖé mǐ, bɔ lě e ka hɛn a nǎ mɔ zán é ɔ́, mɔ ɖɔ zán ɖé dó mǐ ka lɛ́ vɔ́ gbajɛmɛ tɔn. Mɛɖaxó, mi ná mɔjɛmɛ kpɛɖé dó nǔ nyanya e ɖo alǒkanmaɖósí ɔ́ mɛ lɛ́ɛ jí. Journaliste ɔ́, é ná cɛ nú we. Xójɔxó wɛ a kanbyɔ́. Xójɔxó a kanbyɔ́. Nǔɖé ɖe bɔ nyanya tɔn hán nǔgbó ǎ. Ɖó dǎ ce Alɛ̌kpéhánwú lɛ́lɛ́ tɔn ko ji han ɖo fí bó ɖɔ é víví bɔ è ɖu sɔ mɔ̌, akɔ́nzɛ́ nú ahu mɛ. Xá mɛ. Amɔ̌ hǔn nǎ gbɔn yɛkan énɛ́ mɛ, han énɛ́ ɔ́ sín yɛkan mɛ nǎ gbɔn bó ná ɖɔ que alǒkanmaɖósí ɔ́, ɖě nyɔ́ ɖó ɔ́ mɔ̌ jɛ́n élɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖó nyanya tɔn énɛ́. Bɔ nyanya lɛ́ɛ ka hwe xa bǐ ǎ mɛ. Nyanya lɛ́ɛ hwe xa bǐ ǎ. É ɖɔ mǐ zé hwɛndo din ɖó te din, hwɛndo e ɖɔ nɛ́ hwɛndo kléwún. Petite famille. Flansé ɖɔ petite famille. Amɔ̌ mǐ ná zé asú kpódó asi kpó mɔ̌ ɖó te din, bó ná ɖɔ nǔ nyanya e alǒkanmaɖósíké ɔ́ é hɛn nɔ hɛn wá xwé lɛ́ɛ gbe, hwɛndo mɛ lɛ́ɛ mɛ ɔ́. É wɛ nyí ɖɔ é dɔn gbejí ma nɔ wá famille mɛ. Alǒkanmaɖósíké zínzán é dɔn gbejí ma nɔ nú asú tlala súnnu lɛ́ɛ tɔn ɖésú, nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn ɖésú. É zɔ́n bɔ súnnu sɔ́ ɖo gbejí nú asi tɔn ǎ, asi lɔ ka sɔ́ ɖo gbejí nɔ wɛ nú asú ǎ. Ɖó étɛ́ wú? Akpá e xwé wá nyí WhatsApp ɔ́. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ, é nyɔ̌nu bǐ ǎ mɛ, amɔ̌ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ éo. Xó ɖɔ ɖɔ émí ǎ. Portable, alǒkanmaɖósí ɔ́, é wɛ ɖo nǔ gba wɛ mɔ̌, bó ɖe yě nyi te, ɖe yě sín asúxwé. Xɛ gbadó xɛ asúxwé ɔ́ gosín wɛ, é tɛ tunwun lɔ ɖɔ. Asúgbɛ́ mi kú ɖe ǎ. Émí ɖo asúxwé gosín wɛ ǎ mɛ. Ɖó niveau ɖě nǔ ɔ́ jɛ n'i ɔ́, káká fí e é ko jɛ n'i ɔ́, é yi dín bɔ é sɔ́ nɔ. É sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ. Kpé wú bó nɔ ɖu ɖo éɖée jí ǎ. Sɔ́ nɔ ɖu ɖo éɖée jí ǎ. Bɔ è nǎ ɖo ballon xo dó ballon mɛ, afɔ dó afɔ mɛ nú asú wɛ ɖo xɔ mɛ. Nyɔ̌nu wɛ ɖo mɔ̌ bló wɛ nɛ́. Nyɔ̌nu asú, nyɔ̌nu e ɖó asú é, nyɔ̌nu e ɖo asúxwé ɔ́, é ná sín alǒkanmaɖósíké wú, bɔ é ná ɖo afɔ ɖé lɛ́ɛ ɖe wɛ ɖo xɔsá nú asú. Bɔ é ɖ'é wú káká é ɔ́ lo, é ma tɔ́n sín asúxwé ǎ, bó wá húzú célibataire. Húzú célibataire. Bɔ alǒkanmaɖósíké ɖokpó énɛ́ ɔ́, é zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ɖo zǐnzán wɛ káká, bɔ è wǎ ɖo mɛ ylɔ́ wɛ jɛ́n è ɖe bó zé ɖó tó kpá lě bɔ alǒkanmaɖósíké ɔ́, é ɖɔ gboo, bó gba, bó vún nu, bó vún aglan nú gbɛtɔ́. É zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ sín nukúnmɛ bǐ fyɔ́ ɖo gbɛ élɔ́ mɛ. Mǐ mɔ mɛ ya. Bɔ alǒkanmaɖósíké ɖokpó énɛ́ ɔ́, é zɔ́n bɔ mǐ tlɛ ɖo amlɔ dɔ́ wɛ ɔ́, alǐndɔ̌ mǐtɔn nɔ dɔ́ amlɔ ǎ. Nǔ e ɖo mǐ mɛ bɔ mǐ nyí gbɛtɔ́ ɔ́, é sín alǒkanmaɖósíké ɔ́ bɔ mǐ tlɛ ɖo amlɔ dɔ́ wɛ lě ɔ́, éyɛ́ nɔ ɖo wunzɛ. Ɖó étɛ́ wú? Alǒkanmaɖósíké ɖě mǐ zé ɖó akpá ɖo lit mǐtɔn lɛ́ɛ jí, matelas mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó ɖɔ mǐ ní dɔ́ amlɔ zǎn mɛ wɛ a, ou bien kéze mɛ wɛ mǐ ɖɔ mǐ ní dɔ́ hwemɛ mlɔ kpɛɖé ɔ́, alǒkanmaɖósíké énɛ́ ɖě ɖo akpá nú mǐ ɔ́, é ɖo jɔ xwíxwí e yovo lɛ́ɛ bló, bɔ é nɔ mɔ tɛn bó nɔ wa azɔ̌ wá alǒkanmaɖósíké lɛ́ɛ mɛ bɔ mǐ nɔ ɖɔ réseau é ɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo ya dó nú agbaza mǐtɔn wɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo ya dó nú agbaza mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn wɛ. Mi comprend? Mi mɔ nukúnnú jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Hǔn alǒkanmaɖósí ɔ́, lě e dotóo docteur ce ɖɔ nú mì gbɔn ɔ́, é ɖɔ a tlɛ zán alǒkanmaɖósíké towe káká bó jló ná mlɔ́ ayǐ ɔ́, a ɖǒ ná cí bó ná zé sɔ́ yi ɖó salon. É ɖɔ xɔnɔnɔ ná mlɔ́ a ɖe ɔ́, a nǎ cí bó zé ɖó jǐ ɖo salon bó ná mlɔ́ ayǐ. É tlɛ nyɔ́ bɔ é ná ɖo cící bó ɖo akpá towe lɔ ǎ. É tlɛ ɖo cící bó ɖo akpá towe ɔ́, nǔ ɖě ná dɔn wá nú we ɔ́, é nɔ vɛ́ jlɛ́. Jɔ xwíxwí e nɔ wa azɔ̌ ɖo portable mɛ ɔ́, ganjí nɔ dó ya nú agbaza mǐtɔn. Gbɛzán mǐtɔn. É nɔ dó ya nú agbaza mǐtɔn. Énɛ́ nɔ yá wǔ kpo agbaza mǐtɔn. Agbaza mǐtɔn nɔ yá wǔ nyí mɛxó. Ɖó jɔ xwíxwí e ɖo portable e nyí alǒkanmaɖósíké ɔ́ mɛ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ gbɔn gbɛzán mǐtɔn jí. Ényí ɖɔ mi lɛ́ kpɔ́n, mi ná mɔ ɖɔ ényí ɖɔ ɖě è nɔ zé Portable mɛtɔn mɛ ɖo akpá mɛtɔn, ou bien é nɔ akpo mɛ wɛ a nɔ zé ɖó, bɔ é nɔ sonner, bɔ a nɔ zé ɔ́, ée a nɔ zé ɖó akpo ɖé mɛ ɖo akpá ɖé, côté ɖé a nɔ zé ɖó agbaza towe wú ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ é ɖo fí énɛ́ nɔ wɛ káká bɔ é nɔ ɖo sisonner bɔ a nɔ zǐzɛ́ bó nɔ appel yí ǎ. É ma tɛ wá ɖo fínɛ́ ǎ ɔ́, agbaza mɛtɔn nɔ lɛ́ bló nǔɖé cí ɖɔ portable sonner ɖo fínɛ́ nú mɛ wɛ sín, bɔ è nɔ nyi alɔ dó bó nɔ ba kpo. Hǔn portable ko ɖo fí énɛ́ nɔ wɛ ɔ́, é ko ɖo nǔɖé hɛn gblé ɖo gbɛzán mɛ, ɖo agbaza ɔ́ mɛ. É ko ɖo ajɔxanú e sín hudó wɛ mǐ ɖó ɖo agbaza mǐtɔn mɛ ɔ́, é ko ɖo ɖé lɛ́ɛ hɛn gblé wɛ nɛ́. É nyɔ́. Alǒkanmaɖósíké ɔ́ zínzán zɔ́n bɔ wěxɔmɛví lɛ́ɛ ná kplɔ́n wěma ɔ́, é nɔ gló. Akpá ɖěvo xwé nɛ́. Nya. Ɖó è sɔ́ ɖo gbadayí ná mlɔ́ wɛ ɖo gan mɛ ǎ. Bɔ nǎ nɔ wunzɛn bó ná zín fɛn dó alǒkanmaɖósí ɔ́ mɛ káká bɔ ganmɛ ná yi bǐ. Bɔ è wǎ mlɔ́ ayǐ bó dɔ́ amlɔ ɔ́, zaanɖé ɔ́, ayǐ nɔ hɔ́n. Ayǐ hɔ́n ɔ́, è sɔ́ si lɛ́ fɔ́n zǎn bó kplɔ́n wěma có yi azɔ̌mɛ ǎ. Alǒkanmaɖósí zínzán ɔ́ zɔ́n lobɔ gbɛtɔ́ yi tɔ́n ɖo Davi gǎn xwé. Nya. É yi tɔ́n ɖo kponɔ lɛ́ɛ lɔ mɛ. Ɖó é ko zán alǒkanmaɖósí ɔ́ káká bɔ nǔ e mɔ bǐ wɛ é nɔ yi ɖe ɖó alǒkanmaɖósí tɔn mɛ. É ma yi bɔ xó wá n'i ǎ. Ní é ma ka nɔ zán alǒkanmaɖósí ɔ́ ɖ'ayǐ ǎ lo, é ná jɛ mɔ ɖiɖó mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Alǒkanmaɖósí zínzán lɛ́ɛ ɔ́, wǔvɛ́ tɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Nǔ nyanya e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Alǒkanmaɖósí zínzán ɔ́ zɔ́n, é zɔ́n bɔ ɖěe mǐ ná nɔ sɔ́ nǔ bó ná nɔ dó yi fí e mǐ xwe ɔ́ ɖó gan mɛ ɔ́, é hɛn ná zɔ́n bɔ a nǎ ko sɔ́ nǔ towe bǐ, bɔ hwenu e a nǎ yi ɔ́, mɛ e ná ylɔ́ we kpowun, alǒ mɛ e ná ylɔ́ we ɖɔ oo mɛ lě, un sɛ́ xó ɖé dó we ɖo WhatsApp towe jí, yi xo xó ɔ́ bó te, bó ɖótó xó ɔ́, yi xo xó ɔ́ bó ɖótó e. Hwenu e xɔ́ntɔn towe ɔ́ ylɔ́ we bó ɖɔ bɔ hwɛ ka ko sɔ́ nǔ bó xweyǐgbe fí ɖé ɔ́, a tá WhatsApp towe, a tá connexion, bó jɛ xó ɖótó jí ɔ́, bɔ a nǎ gbɔ hwenu, a nǎ gbɔ hwenu nú fí e a xwe ɔ́, a nǎ gbɔ hwenu tɔn bɔ a tɛ ná ko tunwun ɖɔ émí ko gbɔ hwenu ɖó fí ɖě émí xwe ɔ́ wú lɔ ǎ. Nǎ flín mi bó ná ɖɔ mi ɖɔ alǒkanmaɖósí ɔ́ zínzán zɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɖo asúxwé, é ɖɔ nú asú tɔn ɖɔ émí ní yi aximɛ bó wá é ɔ́, rendez-vous wɛ é yi kpódó súnnu kpó. Hǔn é sín alǒkanmaɖósí zínzán wú bɔ jiɖiɖe sɔ́ ɖe ɖo foyer lɛ́ɛ mɛ ǎ. Alǒkanmaɖósí e asi ce ɖo zǐnzán ɖo xwé gbe ɔ́, é zɔ́n bɔ jiɖiɖe sɔ́ ɖo jiɖiɖe tɔn ǎ. Bɔ un sɔ́ ná ɖó jiɖiɖe tɔn, sɔ́ ná ɖó jiɖiɖe ɖó wǔtu tɔn ǎ. Mi mɔ ɖɔ nǔ baɖabaɖa wɛ. Nǔ e zán wɛ ɖe, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ zɔ́n bɔ è ma sɔ́ si lɛ́ ɖó jiɖiɖe ɖó asi e ɖo xɔmɛ nú mɛ ɔ́, asú e sín xɔmɛ è ɖe ɔ́ wú ǎ. Mi mɔ ɖɔ nǔ baɖabaɖa wɛ. Ɖó étɛ́ wɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ka ɖo ɖiɖe wɛ? Zǐnzán dín. Zǐnzán jɛ jlɛ̌ wú. È jɛ jlɛ̌ wú ɔ́ wɛ zɔ́n nǔ lɛ́ɛ bǐ. Có nú hwɛ ná wá se wǔvɛ́ ɖě, nǔ nyanya ɖě ɖo alǒkanmaɖósí ɔ́ zínzán mɛ ɔ́, ée a sɔ́ ɖó azɔ̌ ná ɔ́, zǎnzǎn, hwemɛ, gbada, zǎn mɛ, alǒkanmaɖósí ɔ́ jɛ́n ɖo alɔ towe mɛ. É sín énɛ́ wú káká bɔ gbɛtɔ́ jɛ caniveau mɛ. É ɖo portable, alǒkanmaɖósí ɔ́ mɛ kpɔ́n wɛ jɛ́n ɖe bó ɖo nǔ kpɔ́n bɔ Oflí jɛ caniveau mɛ kpó kpɔ́cɔ́ nú. Bɔ é jɛ fossé mɛ bɔ é tɛ ko tunwun ǎ. A mɔ kanflan, a mɔ vǐ lɛ́ɛ égbé din, a mɔ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ égbé din ɔ́, zěmijannɔ lɛ́ɛ wɛ nɔ se wǔvɛ́. Zěmijannɔ lɛ́ɛ, yědɛɛ wɛ nɔ se wǔvɛ́. Ɖó ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ, portable, alǒkanmaɖósí ɔ́, é wɛ nɔ fɛnví jí nú yě. Bɔ è dó zěmijan ɔ́, lobɔ è nǎ tá portable ɖó Zěmijannɔ sín azogúdo. Ganjí. Ɖo kɛkɛ́ jí. Kɛkɛ́ jí a ɖe mɛ. Dó zěmijan, bó tá portable, bó jɛ nǔ wlán jí sɛ́ dó xɔ́ntɔn towe lɛ́ɛ. Káká é wá ɖo portable mɛ kpɔ́n wɛ, é ɖo portable mɛ kpɔ́n wɛ káká, é ma sɔ́ tunwun ɖɔ émí ko wá vɔ̌n e jí wɛ émí ɖó ná zɛ ɖe ɔ́, é tunwun ɖɔ émí ko wá. Zěmijannɔ kun káká bó dín zɛ vɔ̌n o. É wá lí han. A mɔ ɖɔ a, mí ɖo zɛ fí ɔ́. Ɛ lɛ́ lɛ́ kɔ nɛ́, zěmijannɔ bɛ́ jlɛ̌. Ya fa gbɛɖɛgbɛ ya nɛ́. É ɖó ɖě ɖɔ wɛ ǎ. È ɖɔ yɔ, è lɛ́ vɔ́ comprendre. Amɔ̌ portable cellulaire zínzán, wǔvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n. Bɔ è mɔ ɖɔ á, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jijɛ hǔn, alǒkanmaɖósí zínzán ɔ́ zɛn jlɛ̌ wú lɔ ɔ́, azɔn wɛ nyí. Azɔn wɛ. É sín alǒkanmaɖósí zínzán wú bɔ gbɛtɔ́ sɛ́n ali gbɔ, bɔ kɛkɛ́ abǐ mɔ̌to bɛ́ jɛ égbé din mɛ énɛ́ ɔ́, é sɔ́ si lɛ́ sí te bó yi wa nǔɖé ɖésú kpɔ́n ǎ. Alǒkanmaɖósí sín zǐnzán wǔvɛ́ ɖé ɖ'é mɛ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́. É sín alǒkanmaɖósí ɔ́ bɔ a mɔ jɔwunjɔja lɛ́ɛ din ɔ́, yě hɛn kɛkɛ́ alɔ ɖokpó, bó ná hɛn alǒkanmaɖósí ɔ́ alɔ ɖokpó mɛ. Fítɛ́ mǐ ka zé gbɛ ɔ́ xwe? Nǔ ɔ́ nyɔ́ bɔ è ka ɖe tɔ́n nú mǐ, bɔ mǐ jɛ zǐnzán jí bó mɔ ɖɔ é nyɔ́. Mǐ ní bó zán kpódó ayi kpó bó. Mǐ ɖó ná zán kpódó ayi kpó wɛ. Ényí ɖɔ mǐ ná zé gbɛzán mǐtɔn bǐ jó dó nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖó ná nyí mɔ̌ ǎ. É nyɔ́, mǐ ɖó ná zán kpódó ayi kpó. Ényí ɖɔ mǐ ná zé gbɛzán mǐtɔn bǐ sɔ́ jó nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, é ná nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, mɛɖaxó mǐtɔn Nǔwasɛ́ é ɖo tínmɛ mɔ̌hunkɔtɔn ná wɛ, bɔ alǒkanmaɖósí sɔ́ ɖó akpá zǎn mɛ bó dɔ́ amlɔ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, è wá ɖó mɔjɛmɛ ɖɔ é kún sɔgbe ó. Ényí mǐ mɛ ɖě ɖó walɔ bó nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ nyɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n lobo alǒkanmaɖósí mǐtɔn ɔ́, mǐ ná zé ɖó fí e mǐ ma ná ɖo amlɔ ná dɔ́ ɖe wɛ ǎ é wɛ mǐ ná zé ɖó, bó ná nɔ yi mlɔ́ fí e ná dɔ́ amlɔ ɖe wɛ mǐ ɖe. É ná wa ɖagbe ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. È ɖo akpá mǐtɔn, è ɖɔ nǔ e nyí jɔ bó nɔ wa azɔ̌ dó alǒkanmaɖósí ɔ́ jí nɔ dó ya nú agbaza mǐtɔn, nɔ dó ya nú alindɔn mǐtɔn mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛɖaxó ɔ́ ná mɔjɛmɛ ɖɔ dɔktɔ́ mǐtɔn ná mɔjɛmɛ énɛ́ ɖésú mi ɖésú bɔ é ma xa mi. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jí mǐ ná nyi gbe xwán sɛ́ dó nyɔ̌nu ɖyɔ̌vǐ abǐ súnnu e nɔ nyí mɛ lobɔ écouteur ɔ́ jí nɔ ɖo tó mɛ, alǒkanmaɖósí ɔ́, Razaki nɛ́ kɔn jɛ́n nɔ ɖe bó nɔ ɖo fɛ́n xwe dó wɛ hwebǐnu ɔ́, é nyí kannumɔ nú alǒkanmaɖósí ɔ́, é azɔn nyanya ɖaxó ɖokpó wɛ. Mɛɖaxó lɛ́ vɔ́ dó zǒgbé jí cóbɔ mǐ ná vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ lé azɔ̌ví mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é zɔ́n bɔ wěma sísí ɔ́, é xo akpó, bɔ mǐ ná yi mɛɖaxó Parfait gɔ́n bɔ é ná gɔn mǐ kpɛɖé, mǐ ná yi gbɔn jí. Mɛwigbé ɔ́ jí lɔmɔ̌, è ɖo xó ɖɔ nú ɛkɛ́tɛn ɖokpó è ylɔ́ ɖɔ Radio Afrique Santé. Radio Afrique Santé. È nɔ ɖɔ xó dó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Bónú a nǎ ɖótó yě hǔn, zě alǒkan towe lobo zín Play Store bó ná yi télécharger application yětɔn. A nǎ wlán Radio Afrique Santé. Bónú a nǎ ɖótó nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ hwebǐ hwenu gan bǐ mɛ ɔ́, a nǎ zín alǒkan towe lobo ná zín mɔkan Google tɔn bó ná wlán nǔ www.radioafriquesanté.com. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, bó ná ɖótó nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ, émission e yě nɔ bló, nǔ e nyí yɛ bɔ yě nɔ wlí ɖo agba yětɔn sá lɛ́ɛ é, ɖo xwé yětɔn gbe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ kpɔ́n gbɔn mɔkan YouTube tɔn jí. Mɔkan YouTube tɔn jí. Wlán Radio Afrique Santé, a nǎ mɔ yě bǐ lě e cí kan. É nyɔ́, mǐ dó gbe nú tóɖó mǐtɔn ɖɔ tóɖó mɛ kún nyí nǔ ɖé bó fá ó mɛ. Nǔwiwa élɔ́ mɔ ɖɔ ganmɛ mǐtɔn é su ǎ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná ɖibla sɔ́ mlɔ́ fínɛ́ lo ɔ́, mǐ ka ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná dó kpoví kpɛɖé mɛɖaxó Nǔwasɛ́ sín nu mɛ, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ ɖó égbé mǐ nɔ ɖó amɔ xo ɖé lɛ́ɛ bɔ chauffeur mǐtɔn lɛ́ɛ, è nɔ ɖo volant jí bó ka nɔ ɖo alǒkanmaɖósí mɛtɔn zín wɛ, è nǎ ɖo appel yí wɛ. Nú mɔ̌hunkɔtɔn é nylá kpɛɖé, bɔ mɛɖaxó ɔ́ ná ná mɔjɛmɛ kpɛɖé akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé cóbó ná wá flí ta ná, lobo ná nyí gbe hwan gǔdo gúdo sɛ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ mǐ ná dó agǒ. Bɔ un lɛ́ mɔ̌tokuntɔ́ lɛ́ɛ, ée chauffeur ná ɖo volant jí bó ná ɖo yiyi wɛ, alǒkanmaɖósíké tɔn ka sonné bɔ mɛɖé wɛ ylɔ́ ɛ, bɔ é décroché, bó jɛ xó ɖɔ jí ɖo volant, bɔ portable ɖo alɔ tɔn ɖokpó mɛ, bɔ alɔ tɔn ɖokpó hɛn volant, bɔ é ɖo xó ɖɔ kákákáká, Hwenu e é dérailler dó ɔ́, é sɔ́ tunwun ǎ. É zé éɖée sɔ́ yi gbá kɔn nyi fossé mɛ. É ɖíe ma ka nyí ɖokpó ǎ. É ɖokpó géé nɛ́ kun hǔn gbɔ lo ɖo volant jí bó ɖo appel yí wɛ ɔ́. É wɛ dɔn mɛ e kpo lɛ́ɛ bǐ dó problème ɔ́ mɛ nɛ́. Hǔn éyɛ́ ɖokpónɔ sín nǔ wa nyi do, afɔ ɖe nyi do kpódó alǒkanmaɖósíké tɔn kpó ɔ́ zɔ́n bɔ é dɔn mɛ gěgé dó problème mɛ. É dɔn mɛ gěgé dó tanylakan mɛ. Énɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, nyɔ̌nu e ɖo xwé gbe ɔ́ ɖésú, é zé nǔ ɖó ado jí bó ɖo nǔ ɖa wɛ, bɔ éyɛ́ ayixa tɔn yi alǒkanmaɖósíké tɔn jí ɔ́, é zé ɔ́, xɔ́ntɔn tɔn vívɛ́ná ɖé ko sɛ́ nǔɖé ɔ́, é ɖo énɛ́ ɔ́ gbé mɛ káká, nǔ e ɖo ado jí ɔ́ bǐ gblé, bǐ fyɔ́. Nǔ byɔ́ sin, è nǎ sin ǎ, ɖuɖu gló. Nǔ nyanya e ɖo alǒkanmaɖósíké zínzán mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Hǔn xó ce e nǎ ɖɔ kpowun nú toví tosi lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ alǒkanmaɖósíké ɔ́, é nyɔ́ bɔ mǐ ná zán, amɔ̌ mǐ ka ɖó ná zán kpódó ayi kpó. Mǐ ɖó ná zán kpódó ayi kpó. Mǐ ná zé gbɛzán mǐtɔn bǐ jó dó nú alǒkanmaɖósíké ǎ. Mǐ ná zé ninɔmɛ mǐtɔn, gbigbɔ mǐtɔn bǐ jó dó alǒkanmaɖósíké ǎ. É ma nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, tanylakan e ɖ'é mɛ ɔ́, é wá jɛ ɔ́, jɛnúmaɖɔ nɔ sɔ́ nɔ nyɔ́ ɖɔ ǎ. É nyɔ́, é wá jɛ ɔ́, jɛnúmaɖɔ sɔ́ nɔ nyɔ́ ɖɔ gan tɔn mɛ ǎ. É tó xá víví hǔn lɛ̌ ayixa mɛ kpá dó hwiɖésúnɔ wú bó kan nǔ byɔ́ hwiɖée ɔ́, é nɔ jɛ mǐ ná nɔ bó ná ɖɔ mi kpo bó ná ɖɔ bónú nǔ e nyí nǔ nyanya din bɔ alǒkanmaɖósí ɔ́, é hɛn nu gbɛɖɛɖɛ din bɔ mɛɖaxó ɔ́ ɖótó lobo ka ɖó hǎ tɛnmɛ tɛnmɛ din bɔ mi ɖésú mi ka ɖótó lɛ́ɛ ɔ́, é nyí mǐ ma ná wá yi ɖu ko sɔ́ dó nú nyanya mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nu ǎ wɛ nyí ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n lě lobo ná sɔ́ ayi sɔ́ mlɔ́ kpá. Ayi wɛ mǐ ná zé lobo dó ɖɔ alǒkanmaɖósí xó ɔ́ ná ɔ́, é ná jínjɔ́n mǐ ná nɔ bó ná ɖɔ mi kpowun bó ná ɖɔ akaba tun agɔ̌ bɔ jǐ kú, sin nɔ kpo ɖo sɛ́tɔ́ mɛ cóbɔ è nɔ tún kan. Vǐ mitɔn, mɛsɛntɔ́ mitɔn Losukonnu Senali. É yi azǎn tántɔn gbe.